Сынтәа имҩаԥысыз абиблиоҵхы, атеатр излазкыз ала, араҟа еиҿкаан аԥсуа театртә ҟазареи уи еизҳареи ртәы зҳәоз аусмҩаԥгатәқәа жәпакы. Убас аҩбатәи аихагылаҿы Аԥсны зҽаԥсазтәыз атеатр актиорцәа рфотосахьақәа цәыргақәҵан. Уи анаҩсгьы аҭааҩцәа ирбар ауан Нели Ешба режиссиорс дызмаз аспектакль «Алибеи» аҿы ихәмаруаз актиорцәа иршәыз акостиумқәа. Ицәыргақәҵан иара убас атеатр аҟазара атәы зҳәо ашәҟәқәеи агазеҭқәеи, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан адунеи аҿы зеиԥш маҷугьы. Ицәырган раԥхьатәи аԥсуа газеҭ «Аԥсны» атеатр иазкны латин шрифтла иҩыз астатиа зныз аномергьы. Хықәкыс иамоу аԥхьаҩ иадыԥхьалара, нас ҳфонд ажәлар дырдырра. Ҳара ҳалагеит ацәыргақәҵа иахьа иуԥымло редкий екземпляр, инкунабула ҳәа иҟоу захьӡу афонд аҿы иҳамоу, иахьа адунеи аҿы иуԥымло ахьыӡқәа змоу ашәҟәқәа, уи акы. Ҩба, иара ҳара ҳфонд универсалтә фондуп. Ара апоезиа инаркны анаука аҟынӡа, ахырхарҭақәа зегьы ирызкны аинформациа ыҟоу абри ажәлар дырдырра. Абарҭқәа инарҷыданы еиҿкаан атеатри аԥсуа драматургиеи захьӡыз ацәыргақәҵа. Иара убас абиблиоҵхы иаҭааз ирыман алшара аҿартә театр актиорцәа рықәгылара ахәаԥшра. Ани ҳпалта уа икнаҳан. Уи ҵыԥх аахижьҭеигьы уа икнаҳауп. Ажәакоуп. Аҿар рдыррақәа ԥыршәон имҩаԥысуаз авикторина зегь реиҳа иҟәышу аҟны, уа дара алитература, аҭоурых, атеатр уҳәа атемақәа рыла азҵаарақәа рырҭон. Дара рҽазыршәон ирзыԥҵәаз аамҭа иалагӡаны, ииашаны урҭ рҭак аҟаҵара. Ҳара есышықәса ҳҽалаҳархәоит ари абиблиоҵхы, даара гәахәарылагьы ҳҽалаҳархәоит. Иахьатәи ҳаиндаҭлара атәы сҳәозар, ҩ-гәыԥк рҟынтәи ҳара афцыркьаҳәа нас изышьҭоу ҳалахәуп. Ауадаҩра зҵоугьы азҵаарақәа ыҟоуп, зҭак цәгьоу. Абиблиотека актәи аихагылаҿы ицәыргақәҵан еиуеиԥшым анапкымҭақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан иааигәахо аныҳәалаша, мшаԥы символра зызуа ахәмаргақәа, хкы рацәала ахаамыхаақәа, иара убас ԥшшәыла иҩычоу асахьақәа, арԥшӡагақәа, напыла иԥу ашәырақәа, еиуеиԥшым акьанџьақәа. Бжьшықәса рышьҭахь раԥхьаӡа иалагаз акуклақәа интернет ала иаҳдырбон Норвегиа. Убрахьынтәи еиҿкааны, выкройкақәа ҳгон, нас саргьы аӡахра бзианы издыруеит, имариахеит нас аҟаҵара. Сара сыгәы иахәақәо са сзын иаансыжьуеит, нас аӡәы иҭара даара иуадаҩуп. Иаҳараӡак абарҭ рҩызцәа иаҳа ибзиа избоит, абас анхаҩцәа, ари иаҳа ӡӷаб ԥшӡоуп. Асцена «Анашанатә дунеи» захьӡыз ахәҭаҿы иқәгылеит ахәыҷтәы театртә студиақәа «Нарҭи» «Хкакалки». Очамчыреи Гәылрыԥшьи араионқәа рҟынтә иааз ахәыҷқәа ашәақәа рҳәеит, иара убас аномерқәа нарыгӡеит ансамбль «Ҷышәшәынеи» акәашаратә студиа «Акәашара амҩеи». Аусмҩаԥгатә иаҭааз ахәыҷқәа иазгәарҭеит абиблиоҵхы шыргәаԥхаз. Ара ари абиблионочь иалахәыз зегьы рықәгылашьа сгәаԥхеит, даара ибзианы еиҿкаауп, уахьыхәаԥшуа угәы шьҭыҵуеит. Раԥхьа саҭааит ари абиблиотека, даара исгәаԥхоит, исҭахуп ашәҟәқәа срыԥхьарц. Абра рнапқәа рыла иҟарҵаз амаҭәарқәа, асахьақәа даара исгәаԥхеит. Ахԥатәи аихагылаҿы еиҿкаан «Уара усахьа ҭыхҩуп, сара иҭысхуеит атеатр» захьӡыз аицлабра иалахәыз русумҭақәеи ашәҟәқәа ирылхыз аинсталлиациақәеи рцәыргақәҵақәа. Ари акомпозициа ишьақәгылоуп аҩԥсы, ан лхаҿы, лнапқәа, насгьы иара акорабль изгақәоз амҳаџьырцәа, лнапы рхханы лылаӷырӡқәа алада илеиуеит, амшын иалылуеит, ицо ашҟа дызхьаауеит, лгәы лыхьуеит. Насгьы ашәҭқәа, хашҭра зқәым ҳашәҭқәагьы ҟасҵеит. Асахьаҭыхра иазҿлымҳау рзы еиҿкаан амастер-классқәа. Абиблиоҵхы аҭааҩцәа рзы имҩаԥысит Миха Лакрба иновеллақәа рыла иҭыхыз афильмқәеи иара убас амультфильмқәеи дырбара. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра.